Diyos ngayat katanukan, si kakaditi umay, agtaeng kakakadakam, pamatimid degdegam. Kristo na si kaunay, amang ted pamakawan, no ti dakes magbabawyan, nga agpaiso ti parswam. Espiritu mang ted kapya, iti tao na iwawam, maikay sakam katken ka, tapnuin ka magtalnam. Umay ka o kangangatwan, kaisalakan na kam, tured miin na kamikan, atum tendita denam. Di karimin katungpalen, ugas kada kamit dem, ken kain kam namnamaen, ada kam tutis palem. Itulo dipenda na kam, itayan mo a gloryam, agrukbab kam ditasaklam, amang tetken katdayam. Sabi po sa awit, kabanatang 106, talatang 1, purihin si Yahweh, pasalamatan siya sa kanyang kabutihan, pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman. Tayo po ay manalangin. Sa kagandahan ng umagang ito, Panginoon, nagpapatuloy po kami upang ikaw ay purihin at dakilain. Nagpapasalamat po kami sa pagkakataon na ibinigay mo po sa amin. Panginoon, tulungan mo po kami nawa at patuloy naming maintindihan ang iyong mensahe ng buhay, O Diyos. Gamitin mo po ang iyong mga lingkod sa umagang ito, sa buong maghapon na ito, Panginoon, ang aming pagsamba. Sa iyo po ang mataas na papuri, sa pangalan ni Jesus. Ito po ang aming panalangin. Amen. Amen. Bukti Diyos, sumbatan na kararag ko. Bukti Diyos, sumbatan na kararag ko. No agbiaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan, amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Item titinapay, tibyaga po, ang maipahito'y kararwag. Kas panang ted mo jay, den at baybay, kadagiti tao adunay. Ang ating pong pagbasa mula sa Lumang Tipan, matatagpuan po ito sa 2 Samuel, kabanatang 18, talatang 5 hanggang 9. Lilipat po tayo sa 15 at 31 hanggang 33. Ito po ang sinasabi. Ito ang utos niya kina Yoab, Abisai at Itay. Alang-alang sa aki, huwag ninyong sasaktan si Absalom. Narinig ng buong hukbo ang utos na ibinigay ng hari sa lahat ng pinuno. Hinarap ng hukbo ni David ang mga Israelita at naglaban sila sa kagubatan ng Ephraim. Nalupag nila ang mga iyon at 20,000 kawal ang napatay ng araw na iyon. Ang labanang ito'y lumaganap at umabot hanggang sa
kabukiran. Ng araw na iyo'y marami pa ang namatay sa kagubatan kaysa namatay sa tabak. Natagpuan ng ilang kawal ni David si Absalom. Nakita nila itong nakasakay sa mola at pagdaraan sa ilalim ng isang malaking puno ng ensina, nasabit ang ulo nito sa mga sanga. Siya'y napabitin at naiwan ng mola. 10 tauhan ni Joab ang pumaligid kay Absalom at inutusan ito. Dumating naman ang kusita at ganito ang sabi, "Mabuting balita, iyong kamahalan. Ngayong araw na ito, iniligtas kayo ni Yahweh sa lahat ng naghimagsik laban sa inyo." "Kamusta si Absalom?" tanong ng hari. "Siya'y sapiti ng lahat ng kaaway ng hari at lahat ng naghahangad manakit sa inyo ang sinapit ni Absalom." Sa balitang ito ay naghinagpis ang hari. Umakyat siya sa isang silid sa itaas ng pintuan ng lungsod at nanangis ng gayon na lamang. Wika niya, "Absalom, Absalom, anak ko, bakit kaya hindi pa ako sa halip na ikaw ang namatay?" Bendisyon ng katikin na pudno, tapno isut taraon ko apo, ken mangpukaw tiki nagdakes ko, ketal na ken ragsak masarap ko. Ibasa kada kayo tiniimbag adamag masarakan iti surat ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 30 ken 5, iti may ka 40 ken maysa, aging gana iti 50 ken maysa, ket kastoy iti maibasa. Kinuna ni Jesus kadakwada, siyak ti tinapay ti biag, ti umay kanyak dinto mabisinan, ket ti mamati kanyak dinto mawaw. Nagdayamudom dagiti Hudyo, gapo iti kinuna nga isu ti tinapay abimaba manipod sa dilangit. Kinunada san aya adaytoy ni Jesus nga anak ni Jose, amamutayo ti ama ken inana, apay ngarud a kinunana ita abimaba manipod langit. Isardengyo ti agdayamudom insungbat ni Jesus, awan ti makaumay kanyak no saan nga alukuyin ti ama anang ibaon kanyak, ket pagungarek to inton maudi nga aldaw. Insurat dagiti profeta, isurun to ti Diyos dagiti amin na tattao. Umay kanyak dumngog ken makasurusuro ti ama, makasurusuro iti ama. Saan na kayat asawen, daytoy nga dan nakakita iti ama. Tilaong naggapo iti Diyos, ti nakakita iti ama. Ibagak kada kayo ti pudno, ti mamati at dabiyag na ngagnanayon, siyak ti tinapay ti bihag. Nangan dagiti kaupuunan nyo, ti mana ijilet ang, ngem natay damot laong, ngem saan amatay uray siya sino ti mangan ti tinapay, nga aggapo sa dilangit. Siyak ti tinapay siyak si bibiyag at tinapay ang nagapo sa dilangit. No kanen ti siya sinuman daytoy at tinapay, agbyag tong agnanayon. Ket ti tinapay nga ited kunto isu itilasag ko. When ited ko tapno agbyag ti lubong. Ni Apo Diyos nagbendisyon, iti pan nakaibasa iti paset tinasantuan a surat. Amen. Ti sao anaragsak sao ama magbiag, ti sao anaragsak sao
When he shall come with trumpet sound, oh, may I then in him be found, dressed in his righteousness alone, for Christ stand before the throne. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, sika iti daydayawan mi iti daytoy nga aldaw, ket sikaw apo ti agbendisyon kada kami amamin kadi iti daytoy nga aldaw, ket sapay ko ma'am,
Tadagiti sasaom iso ti mangted iti namnama kada kami. Akas iti mensahe iti kanta nga kinanta o Apo dagiti kakabsat mi iti Nax Virtual Choir nga sikaw Apo iti namnama mi. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi babaon iti nagan ni Apo ming Heso Kristo. Amen. Kablawan kayo amin kakabsat iti nagan ni Apo tayong Heso Kristo iti daytoy nga may kadwa nga Domingo iti bulan iti Agosto. Ket madaydayaw iti Diyos gapuna ta nakabangon tayo amin kadig iti nagiddaan tayo ket nabalinan tayo iti agdaydayaw kenkwana iti daytoy nga oras. Kakabsat daytoy nga lawas ket nang rugi iti lockdown dito'y NCR. Isong saan nga makuumay dagiti liturgies tayo nga Ilocano, isong iti liturgies tayo ket iti ipatpatig tayo nga diakonesa ni Deaconess Irene. Ket Tagalog iti inang panagbasa iti Biblia ken oray daji kararag na numampay iti lakay na ket Ilocano ni Kuya Noel. Ket madaydayaw iti Diyos iti biyag ni Deaconess Irene ken Deaconess Sharon nga iso ti kadwa tayo tatanga bigat iti umuna nga serbisyo iti Ilocano. Dating Ilocano service. Ket ngarod kakabsat ket iti leksyonaryo iti daytoy nga Domingo ket masarakan iti upat a libro iti Biblia. Ket dua iti daan na tulag, ken dua iti baru a tulag. Ket iti muna nga leksyonary nga naibasa, imbasa tatay ni Diakonesa nga Irene, ket masarakan iti surat iti may kadwa nga Samuel, kapitulo 10 ken 8, versikulo 5 agingana siyam, 15, ken 30, ken maysam, ken 30, ken 3. Ket dayto nga may mensahe ket may papan iti ayat a mamakawan. Love that forgives, kakabsat. Gapuna ta dayto nga pakaistoryaan ket isu istorya iti biag ni Ari nga David ken iti anak na ni Absalom. Dayto nga anak ni David ket nagrebelde. Ket kayat na nga dadaelan iti pagarihan iti amana ni Ari nga David. Ket gapuna iti dayta ket adda ti ranget an napasamak iti dayta nga lugar. Gapuna iti daytoy nga panagrebelde daytoy anak ni David ni Absalom. Ket ngarod kakabsat kas sa ama ket adda iti ayat na iti anak na. Iso nga imbaga na kadagiti opisyales na kada Joab bisitay ken itay nga iti daytoy na ibasa iti versikulo 5 nga kinuna ni David nga ipagpagupuyo kanyak adiyo dangran ni agtutubo nga Absalom. Dayjay iti inyunay unay na kadagiti opisyales na. Gapu ta daytoy nga inaramid na Absalom ket dakol nga basol kakabsat. Ket patay iti inda nga aramiden ken kuana kakabsat. Ket ditoy ket napasamak iti ranget ket adda nga napan ni Absalom iti maysa nga lugar ken dijay nga nakita dagiti tattao ni David. Ket ngarod ditoy ket napasamak iti saan nga ninamnaman ni David. Gapuna ta idi nakita dagitoy nga tao ni Joab, dagitoy soldado nga tao ni Joab ni Absalom ket ijay da nga pinatay. Ngamin kas kunay tinapaset tinasantuan na surat na isalat iti ulo na iti maysa nga sanga ket nakita dagiti nga soldado ket sadyay nilawlawan da ket isumet iti gundaway nga pinatay da isuna. Ket ngarod
dinamag ni David wenno dumteng dagiti taga Ethiopia ket kinunada kini ari nga David nga saan nga naimbag adamag daytoy ngem kinunada adday tinaimbag adamag nga ipakaamumiken ka natanok nga ari. Itangal daw pinagbaligi na kati Apo ket pinarmok na dagiti amin nga imalsa a maibusor ken ka. Ket na nga sangwen nga daytoy nga padamag ket natay iti anak na nga ni Absalom. Ket nalaos iti liday ni David ken nalaos ti panagsangit na gapo iti papatay daytoy nga anak na. Kas kinunana dito'y paset na santuan na surat, iti versikulo 30 ken 3 ay anak ko, Absalom nga anak ko. Absalom nga anak ko, siyak la kumatinatayen asaan ket di asika. Ay anak ko, Absalom, ay anak ko. Mabalinmat nga datayo kakabsat da kayo nga nakapadas iti daytoy nga dapimusay nga anak yo ket naibagayumot daytoy. Gapo na nasaom daytoy kakabsat iti biyag tayo. Iti papanaw dagiti patpateg tayo. Ket ngarud kas may nga tao, kas may nga ari, gaputa anak na daytoy natay, ket nalaos iti liday ken sangsangit na. Ngem makita tayo ditoy kakabsat nga no pay nagbasol ni Absalom ken ni David, ket at dalata jay asi ken pamakawan daytoy nga ama. Daytoy ti makita tayo iti daytoy nga libro kakabsat ni Samuel. Iti panangpakawan ni David, iti anak ni Absalom, iti lukodan, iti inaramid na nga panagalsana, iti dayta nga pagarian. May kadwa nga libro kakabsat ket iti libro iti dagiti Salmo. Ditoy sangagasut ken 30. Daytoy ket pakasaritaan iti panagdawat iti tulong kaasi ken pamakawan iti Dios. Ket ngarud kakabsat kinunana ditoy iti versikulo 3 nga Apo wenno daytoy versikulo 2 o Apo denggam kadi daytoy asog ko ipangag mo kadi iti panagpatulong ko. Daytoy ti kinunana ditoy. Iti daytoy nga panawon nga agtultuloy daytoy threat iti pandemya kakabsat. Adu dagiti kakabsat tayo nga naawanan wenno natayan iti patpateg. Adun nga karkararag nga inaramid tayo ditoy uneg iti balay iti Apo. Nasuruken nga dua nga tawen kakabsat. Daytoy nga panagdawat tayo iti kaasi iti Apo. Ngem kaskas di kinunak iti mensahe tatay iti dawn prayer nga awan pay sungbat iti Apo kada tayo. No kaano nga malpas daytoy nga pandemya kakabsat. Adda dagiti gundaway nga kasarsaritak iti Dios, Apo Dios, kaano nga aglipas daytoy, kaano nga malusaw daytoy nga virus ditoy nasyon mi nga Pilipinas. Iti ammo kadagiti napalabas ngal daw ket mapukawan daytoy nga virus kakabsat. Ngem dumteng manen iti maysa nga variant daytoy nga Delta nga variant. Ket di kalman nasarok nga 10,000 manen iti addaan iti COVID. Adda dagiti naawat ko nga text ken mensahe kadagiti membro ken kakabsat tayo nga agdumawat iti kararag kada tayo kakabsat. Asapay kuma tag negatibo da kadagiti swab test da. Ket agyamanak iti Dios gapo na iti rabii ket nagmensahe da kanyak ngagyaman da iti Apo ta negatibo da iti swab test da malaksid iti maysa apaset iti pamilya da. Kakabsat daytoy ti asog tayo iti Apo nga sapay kumat denggan iti Dios dagiti araraw tayo kakabsat iti naldaw. Nga ipangag ka din ni Apo Diyos, iti panagpatulong tayo kenkwana, iti daytoy nga tiyempo. Nga kinunan iti versikulo 3, o Apo, nutupam dagiti basbasol mi, siya sino ti makailisi, iti panusam.
Ngem pakawalan na kami, tapno agbutan kami, ken agdayaw kam ken ka. Daytoy iti pakpakaasi, daytoy nagsurat iti salmo kakabsat. Punasan kuma ti Diyos, dagiti basbasol nga naaramid. Kastamot iti dawat tayo, asapay kuma. Tapakawanan na tayo ti Diyos kadagiti, babak nga inaramid tayo ti sangwanan na. When aklunan tayo nga nagkurang tayo, kadagiti napalabas nga tawtawan ken aldaw, inaramid tayo dagiti kaykayat tayo. Inyo noona tayo iti para kada tayo. Ken no daduma may kadwalaong iti Dios iti biag tayo. Gapo na daduma ko na tayo mapanak pay laong iti daytoy. Into no kastoy laongan mapanak iti kapilya. Into no may laongan nga Domingo nga agkapilya. Di bale maawatan nakmet iti Dios. Dayta iti panunot ti kadduhan kada tayo kakabsat. Adu dagiti nagkurkurangan tayo ti Apo kadagiti nalapalabas at tawtawan. Nakalipat tayo. Ket data nga gundaway at imay dayto nga pandemya. Umay iti tiyempo iti panagamiris kakabsat. Nga adu dagiti nagkurangan tayo ti Apo. Adu mo dawat tayo iti kaasi itatanga panawan. Nga kasya na tayo kumai iti Apo. Gapo na tamas lalo nga lumlala iti paspasamak iti lubong. Isu nga daytoy kakabsat nga naisurat iti salmo ket may papan iti panagdawat iti pamakawan iti Dios. Ket no napudno tayo iti panagdawat iti pamakawan iti Dios. Dalusan na tayo iti Dios. Ket no nyaman iti dawat tayo ket inna nga sungbatan. May katlo kakabsat ket nga linaon ti leksyonary tayo ket iti surat ni San Pablo kadagiti Efeso. Kapitulo 4, versikulo 20 ken 5, ginggana iti kapitulo 5, versikulo 2. Ket daytoy nga naisurat ditoy ket may papan iti ayat. Kang runana ditoy kapitulo 5, versikulo 2. Nga kinunana ditoy ti kumaayat iti mangiturong iti panagbiagyo. Kas iti ayat nga impaay ni Kristo kada tayo, babon iti panangted na iti biag na. Gapo kada tayo, kas nabanglo asagot ken daton ang makaparagsak iti Dios. Iti ayat ko ma. Isu, iti mamagbaliw iti biag tayo. Iti ayat nga amuna iti mamakawan, iti pada na nga tattao. Iti ayat ang mangiturong kada tayo iti nasaysayaat, a klase iti panagbiag. Iti ayat ang mangibaga kada tayo, at tulungan tayo dagiti pada tayo nga tattao, iti daytoy nga tiyempo. Nga kinunana ditoy, iti ayat kumakano, iti mangiturong, iti panagbiag tayo. Saan iti ungot, iti pada nga tao, kakabsat. Adda dagiti tao nga aging gana ita, ket saan pay nga mapukaw kadakwada. Handa pay lao nga malipatan dagiti paspasamak iti biagda. Nga isu dagitoy nga parikot, dagitoy nga problema, dagitoy nga kababalin nga dakadakwada. Isu iti mangted, iti panagsagabada, iti biag. Isu kakabsat, nga kinunana dito'y paset tinasantuan na surat, nga daytoy nga ayat kada tayo ket ayat ni Kristo. Gapo iti panangted na iti biag na para kada tayo. No kabalan iti Dios wenno ni Apo Hesus Kristo nga inted na iti biag na kada tayo, anya iti subad tayo. Kaubalan tayo kadimot kakabsat nga ited iti biag tayo iti Apo.
iti maudi nga kanta tayo madamdama ket kinunana ditoy biag ko alaom kas maidaton apo. Biag ko alaom apo ken ka akas daton ko. Nga kinunan ditoy aldaw ken toy tiyempo kanayon pagdayaw ko. Aramatek imimak maitunos taayat. Uray dagitoy sakak agserbi as ipapartak. Nagpintas dayto nga kanta kakabsat. Dayto nga kanta ket sarsaritaon na iti may papan iti panagserbi iti apo. Nga kinunana kakabsat nga alaon iti apo gameng ko inak itden apo amin alaom. Kinunan ditoy kakabsat. Sirib ko aramatem tunggal pigsa akas pilyam. So gameng ko inak itden. Kaya't nangasawen amin ket ited tayo ti apo. Ket kunana apo amin alaom. Gapo takukwa amin iti apo dagiti banag nga adda kada tayo. Adu dagiti addaan iti daytoy nga panahon. Ngem adu dagiti nagpakada iti daytoy nga tawon gapo iti COVID nga addaan. Ket nakitak nga haanda nga naitugot dagiti gamong da. Kakabsat. Isu nga daytoy nga gamong nga da kada tayo ket agbati da. Dagitoy ito dagiti agibaga nga daytoy dagiti gapuanan niyo kakabsat. Into no umay iti tiyempo iti panagpakada. Nga daytoy nga gamong hanyon to ama itugot. Isu nga iti karit kada kayo. Daytoy ko mga gamong ket aramaten ita. Iti ayat ko ma. Isu ko ma. Iti makita kada kayo kakabsat. Ayat iti panagserbi iti Diyos. Kaya di maudi nga lectionary reading tayo kakabsat, iti may papan, iti dayto nga surat ni San Juan. Ngagpapada amin nga linaon dagitoy. May sa iti turungon na dagitoy kakabsat, iti turungon na daytoy ket ayat. Iti ama kadagiti anak na. Ayat ni Apo Diyos kadagiti amin nga pinarswana. Ayat iti Diyos kada tayo kakabsat. Ket ni Apo Yesu Kristo, kinunana ditoy isuna iti tinapay iti biyag. Ket ni Apo Yesu Kristo isuna iti senyales, iti ayat iti Diyos Ama. Nga makita tayo dito iti pudno nga ayat. Iti ayat ni Kristo nga impaay na iti biyag na para kada tayo. Isu nga dagitoy nga tao idi ket saan da maawatan. Kinunada, dito nga tao kat anak ni Jose ken Maria. Apa yung nagsasauti kastoy? Dagito yung nga tao kat adu dagiti mai criticize da. Kat dagiti na Diyosan nga aramid kakabsat. Handa nga amo nga dagito yung nga tao kat araramaten iti Diyos. Adag ko na adula amin. Adula amin. Dagita nga aramid iti pagdaydayaw. Ngem saan da nga amo, dumteng to ti kanito nga maamiris da. Nga dakol gayam nga banag iti maipaay, iti addan panagpamati na iti Diyos. Nga da iti panagpamati tayo iti Diyos, iti mangted iti namnama kada tayo. Ngagtultuloy nga makipagnaken ni Apo Heso Kristo. Nagtultuloy iti dayto nga biyag, iti likudan nga adu dagiti mapaspasamak kakabsat. Isu nga kinunana ditoy ni Apo Heso Kristo, ibaga kada kayo ti pudno, ti mamati at da iti biyag na ngagnanayon. Amen. Kada kayo amamati iti Diyos. Akas kuna iti sauna ditoy, maaddaan kayo iti biyag ngagnanayon. Amen. Amok nga daytoy ti tarigagay tayo. Amen.
nga ited iti Diyos kada tayo. Nga maddantay kuma iti biyag ngagnanayon. Saan ngagpatingga iti biyag dito Agtultuloy iti biyag, kalpasan nakakabsat iti biyag tayo, dito'y rabaw iti daga. Isu kuma ngagtuloy tayo kuma, iti panagserbi iti Diyos. Agtultuloy kuma iti ayat. Ayat amamakawan. Akas ken ni David ken Absalom. Kas ken ni Apo Jesucristo ken iti amana. Isu kuma iti mangipaay kada tayo. Iti naununeg pay apan nagpamati iti Diyos. Naununeg pay apan nagayat iti Diyos. Kakabsat, awisen kayo iti daytoy nga bigat. Umay tayo, masideg tayo iti Apo, ket agkararag tayo. Tayo po ay manalangin. Ken agyaman tayo iti Diyos, iti daytoy nga aldaw. When amami nga nasantuan, madaydayaw iti nagan mo. Agyaman kami, iti daytoy nga aldaw, ta nakabangon kami o Apo. Kadigiti, silid nga yan mi o Apo, ang nagturugan. Agyaman kami ta makatakder kami, makapagna kami, makagaraw kami o Apo. Kaya nagyaman kami ken ko o Apo. Gapo ta nalasat mi manen, iti may samanen nga lawas. Ket amami nga nasantuan, madaydayaw iti nagan mo. Kadigiti amin nga anak mo, Apo, nga addaan iti nasayat nga salunat iti daytoy nga aldaw. Dagiti amin nga pinaglaing mo, kadagiti saksakit da o Diyos. Agyaman kami. Gapu iti daytoy nga insagot mo nga biyag kada kami o Apo. When o Ama nga nasantuan iti daytoy nga bigat, kadigiti anak mo o Apo nga itultuloy mi nga idawdawatan ken ikarkararagan. When o Diyos, dawaten mi, na bendisyonam kadi ni Ate Beth Reyes o Apo, kasyam kadi isuna, bendisyonam kadi ti salunat na. Idawdawatan mi o Apo ni Nanay Estrella Margalio, Inanay Amor Sermonia, ipatay mo kaditi man nakabalin ng imam o Diyos kadakwada, ket sumayaat iti salunat da. Ni Nanay Presi Ancheta ken Nanay Presi Kajente, bendisyonam kadi isuda kan kanayon. Wenno amay kamatelek mi ni Manong Jaime Ferrer ken iti anak na ni Jamanea Ferrer. Bendisyonam kadi tinasalunat da. Bendisyonam kadi ni Manong Ray Asuncion. Agyaman kami ken kaapo. Iti nasayat nga salunat na itangal daw. Ken ni Manong Raymond Neflas. Ni Nanay Nati Pascual. Bendisyonam kadi ni Dr. Lay Juan o Apo. Ipatay mo kadi ti man nakabaling ng imam ken kuana o Apo ket maddaan iti nasaysaya at pahinga salunat. Ni Bishop Pedro Torrio o Apo, bendisyonam kadi. Ken ni Nanay Felisa Sanchez, ikamatelikmiken kati salunat na. Ni Nanay Lilia Marquez, iti Quirino, ken iti anak na o Apo, ket bendisyonam kadi iti daytoy nga bigat. When o Ama, saan mo kadi isuda nga baybayan. Ikamatelikmiken ka iti salunat da o Apo, iti daytoy nga aldaw. Mamati kami nga sikaw Apo, iti mangipaay, iti nasisaya at pay nga salunat kadakwada. When o Ama, ni kapsat nga Madeline Marquez Navalta, kamatelikmiken ka nga dani suna iti lalubar scoliosis o Apo. Kastamat o Apo nga bendisyonam ni Sigmund Kabug o Apo, kamatelikmiken ka dayti nga kapsat mi iti sangwanam. Ni Nanay Josefina Bautista, bendisyonam kadi isuna o Diyos, ken uray pay ni Teresa Manzano, ikamatelikmiken ka Apo,
iti salun at da. Ni Manang Adelina Roman, bendisyonam ka di isuna kan kanayon o Apo, ken uray pay ni Nanay Marcelina nga evangelista, ikamatalek mi o Apo iti salun at na iti sangwanam. Ni kabsat nga Romel Padilla o Apo, ikamatalek mi ken ka iti kasasaad ng adda isuna, ijay hospital itatangal daw. Bendisyonam ka din ni Romel o Apo, iti kasasaad na. Sapay kumata, sumayat, iti salunat na. Ken kastamet o Apo nga, bendisyonam ni Baby Aiza Alia de Leon nga for fast recovery nga dayjay hospital iti Kabagan. Ikamatelek mi o Apo, iti salunat na daytoy nga anak mo. Ken kastamet o Diyos nga bendisyonam kadi iti dagiti anak mo o Apo nga agyaman ken ka gapo kadagiti negative nga swab test da ket agyaman kami iti ayat mo kadakwada o Apo iti daytoy nga aldaw. Ken bendisyonam ni Manang Julie Guillermo, ken ni Fatima, ikamatalek mi ken ka o Diyos iti salun at da. Ken kastamot nga agyaman kami iti biyag ni Manong Janjo Bautista, nga agyaman ken ka o Apo into no August 10, iti may ka-50 nga tawen nga isong insagot mo, nga isuna ket bendisyon namin iti trabaho na iti DNR NCR ijay Quezon City. Ken kastamet o Apo ni Vernice Bautista, Jazzy Vernice Bautista Castillo. Ket o Diyos, ikamatalek mi ken ka iti salunat na. Ket amami nga nasantuan, si kakadi iti agbendisyon o Ama, kadigiti anak mo nga adda dagiti pakaseknanda iti daytoy ngaldaw. Bendisyonam kadi o Apo dagiti agkasangay damanang Elena Ferrer into no 12. Ken kastamet o Apo bendisyonam kadi dagiti amin nga agkasangay iti daytoy ngaldaw. Kamatelek mi dagiti kamkameng ni Pastor Ros Rapanot ijay Korea. Bendisyonam dagiti OFW Apo, iti South Korea, ken iti Middle East, ken dadumapay ngal nasyon. Bendisyonam kaditi salun at da. Ken kastamet o Apo nga ikamatalek mi ken ka iti agtultuloy nga in kami o Apo nga panagdaydayaw ken ka iti daytoy aldaw. Bendisyonam kadi dagiti amin nga kakadwami o Diyos nga agyaman ken ka gapo iti ayat nga isu nga impay mo kadakwada amin. Ket o Diyos agyaman kami ti mensahe nga isu nga nang ted ayat manen kada kami, ayat amamakawan nga daytoy nga ayat ket isuro na kada kami iti pudno apan ang pakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. When o Diyos wayawayaan na kami kaditi daytoy nga aldaw, bendisyonam daytoy nga lawas ket sapay kadiwa po ta bendisyonam dagiti salunat dagiti amin nakamkameng mi iti Ilocano. Bendisyonam kadi dagiti agtratrabaho Apo no mampay adda iti lockdown iti naduma-duma nga lugar. Bendisyonam iti nasyon mi nga Pilipinas o Diyos ken dagiti amin nga lideres mi. Bendisyonam iti United Methodist Church iti entero alubong ken iti nasyon mi. Bendisyonam dagiti agpangulo kada kami Apo ken dagiti laiko kadagiti trabaho ken negosyo da ikamatalik mi ken ka ket Ama madaydayaw ka nga rod iti daytoy aldaw ket sikakadi o Diyos iti mang bendisyon kada kami amin iti panagtultuloy mi nga agyaman ken agdayaw ken ka ket dagiti ti dawat ken kararag mi babon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Salamat po. Tayo po ay
inaanyayahan sa ating pagkakaloob mula po sa Deuteronomy chapter 16 verse 17. Ayon sa kanilang makakaya, ayon sa dami ng pagpapalang tinanggap ninyo mula kay Yahweh na iyong Diyos. Tayo po ay magkaloob. Ang ating pong mga tithes and offering ay pwede po nating ipadala sa ating BDO account na nasa screen nyo po, Knox United Methodist Church, and sa GCash po. Ito po ay patuloy na gagamitin po natin sa ating mga pagawain. Papuri at pasasalamat po sa ating Diyos. To'y sagot nga yegmi, nagtaod ako kwang, hintalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti ayat nga iso ngayon sagot mo kada kami ti daytoy nga aldaw. Bendisyonam kadi dagitoy nga daton nga ipaay dagiti anak mo iti daytoy nga panagyaman daken ka o Dios. Bendisyonam kadi dagiti trabaho da, dagiti negosyo da, ken paggapuan iti naldaw nga usarenda iti panagbiag da. Ikamatalik mi ken ka uray pa iti salunat da. Iti nagan ni Apo ming Jesus dagiti dawat ken kararagmi. Amen. Naimbag abigat tayo amin kakabsat, ket madaydayaw itinaga ni Apo ting Yesu Kristo, ket umadanin kakabsat iti panagbuya tayo, wenno iti morning devotion tayo, si Jesus ay kasama, panalangin at pagsamba sa umagang kay ganda. Agtultuloy iti midweek worship service tayo every Thursday at 6:30, iti dawn prayer every Sunday at 5 a.m., ken iti Ilocano service, iti 7 a.m., iti Tagalog and English service, iti oras, iti alas 9, ni Doc Menry Mendillo, ken into na alas 3, iti malam, iti contemporary worship ni Dr. Jericho Ong. Ken dagiti sumursurunong activities tayo, iti intayo panangted, kakabsat, iti joyful giving tayo, ket tultuloy iti kung mangipaay, dagiti datdaton ken sagsagot tayo para iti Apo. Ket ipaay tayo daytoy para iti panagdayaw tayo iti Apo into no sumurunong Domingo kakabsat. Ken kastamet nga itultuloy tayo nga buyaen iti naimbaga damag tunggal aldaw iti Sabado iti oras iti alas 6. Ken daddo nga pay nga damdamag kakabsat, meron pa bang ibang concern, Renwell? Wala po. So, iso dahil ito'y kakabsat, under lockdown tayo for 2 weeks. Iso nga awan pa iti makaumay nga liturgies tayong Ilocano. Iso nga da kami pa'y laong dagiti in charge iti worship service tayo every Sunday dito'y. Ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo, kadagiti amin nga nakipagpaset iti daytoy panagdayaw. Ket kayat ko nga agyaman kada kayo kakabsat nga Ilocano dita South Korea nga ipangpanguluan ni Pastor Ros Rapanut, dita Dubai, iti membro ni Pastor Nat nga Ilocano, ken ni Pastor John O'Vern, dagiti membro na nga Ilocano iti Abu Dhabi, ken uray pay gayam iti Israel, nga adda dagiti kakabsat tayo nga buybuya iti Ilocano service. Nimbaga bigat yo manang Imelda Reglos Kedeng Lingasin, ni kabsat nga Sandra Viel, good morning everyone, at the US, ni Sister Anselma Setay, ni Tita Corazon Navarro, Rodora Reyno Balino, na imbaga bigat tayo amin kano kakabsat, ken ni Manang Loida Salinog, Alde Fantilagan, Ferdinand Duldulao, Rosete, Rancy Cremeo, ken Jenny Lu, kakabsat, dagitoy dagiti agbuybuya ijay South Korea, itanga oras, ken ni Ate Zeni Cardona, ken ni Joyce Bombonga Estrada, iti Quezon Isabela, Maricel Maluyo Martinez, dita Isabela, ken Josie Macalinaw,
ken oray pay ni kabsat nga Jerry Abajer, kakabsat ni Manang Nerissa Zambrano Samonte, the Sir June Sermonia, Manong Samuel Cagente, Samuel Landingen, ni Chav Hart, dita abroad, ni Brad Co, ni Willie Andres Tangilan, ni Jay Sambuanga, ken Miss Elena Ferrer Bautista, ken ni Manang Judy Bautista Castillo, agyaman ti Apo, ta negative iti swab test da. The Manang Lilia Marquez, ni Manong Rob Sher, iti Bambang Nueva Vizcaya, ken ti family. The Manang Vivian Torres Talingan Valdez, dita Australia, ken Florida Eranya Natividad, dita Nueva Vizcaya, dan ti Wilma Raros Pinarok, kakabsat Joan Ragiante Leon, ken Grace Salinas Raros. The Manang Jane Bautista Sierra, JM Tangilan, Redily Segaro, Manang Julie Guillermo, ken da kayo amin kakabsat ni Pastor Julio Sahagon, Sanyata Corpus, ken Manang Lourdes Rivera Vides, ni dagiti agbuybuya dita California, the family iti Tita Esther Salinas Raros Saklayan. Ken adu pay kakabsat ni Apo Diyos kuma iti madaydayaw. Gapuna ta nakapagdaydayaw tayo manen iti nagan na. The Engineer Presi Vales Baroga, ken Lynn de los Reyes, ket ni Apo Diyos ko iti may daydayaw kada kayo oray pay gayam nagbuybuya ni Manang Daisilin Carrion nga Ilocano matlaang. Ket ni Apo Diyos tek bendisyon kada kayo amin, da kayo nga naibasa ken san nga naibasa. Paset kayo amin kadagiti kararagmi iti daytoy nga lawas. Madaydayaw iti Diyos iti daytoy nga aldaw. Kararag tayo, tultuloy kami ngagyaman ken ka o Diyos. Iti daytoy nga aldaw, itin kami nga panagrukbab iti nagan mo. Agyaman kami iti gondaway o Diyos nga sika iti nakasentruan iti panagdayaw mi. Ama nga nasantuan, bendisyon am kadi, dagiti amin nga anak mo nga
Kadwami o Diyos iti daytoy aldaw. Iti biyag ni kabsat nga Sharon yabot o Apo kas organismi ni Deaconess Irene kas isuna iti naramat nga liturgies o Apo ni Renwell ken Ronnie. Agyaman kami iti biyag dagitoy nga anak mo Apo nga nakadwami iti panagdaydayaw. Ket o Diyos, agyaman kami kadagiti amin nga nakangeg iti mensahe mo Apo ken urepay nga nakipagkankanta kada kami iti daytoy nga aldaw. Bendisyonam kadi isuda kadagiti pagtaingan daw Apo. Ket iya dayo misuda o Diyos manipod iti daytoy nga virus gapo iti Delta variant. Sa laknibam kadi isuda amin o Apo iti daytoy nga lawas. Ket o Diyos dagiti daan iti nagpositibo iti COVID dawaten mi o Apo nga ipatay mo kadi iti man nakabalin ni imam kadakwada ket umimbag daw o Diyos. Sa laknibam kadi o Apo ken idawdawatan mi uray pay dagiti healthcare workers kadagiti nagtatrabaho kadagiti dumudumang hospital iti daytoy nga bigat bendisyonan kadi so daw Apo. Ken kada kami ngagtultuloy ngagdayaw ken ka ken agiwaragawag iti nagan mo Apo iti kinaimbag mo bendisyonan kadi. Iti sumaron nga worship service mo Apo iti alas 9 nga isong ipangpangulwan ni Doc Henry Mendilio. Kamatelek mi, dagiti amin nakamkamang mi iti daytoy nga bigat. Bendisyonam kadi so daw o Diyos. Bendisyonam kadi dagiti negosyo da, dagiti empleyado da, dagiti paggapuan iti inaldaw nga kasapulan daw Apo. Ikamatelek mi. Ken kastamat o Diyos nga bendisyonam dagiti estudyante nga madama nga agis eskwela. Iddam iti sirib kadakwada o Apo. Sirib nga daytoy nga sirib ket isu nga naggapuken ka o Ama. Ket amami nga nasantuan, agyaman kami nga rod. Daytoy nga panakalepas, daytoy nga umuna nga serbisyo. Agyaman kami, iti presensyam kada kami o Diyos, kabayatan iti panagdaydayo miken ka. Sikukam nga rod o Apo iti gloria, ken panakabalin, iti daytoy nga aldaw, itinaga ni Apo ming Jesus, dawatin mi amin dagitoy. Amen. Ti Ama ken Anak kumam, ken Espiritu liwliwag, dayawen nga ipangrunam, ti langit ken tinagam. Amen. Ket ita awaten tayo tinaindaklan nga bendisyon nga gapo itinagan ti Dios Ama. Babon ti anak na isu ni Apo Isu Kristo nga isu ti dalan, isu ti pudno ken iti biag. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti tanga wan patinggana. Amen. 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 Naimbag nga bigat tayo amin kat madaydayaw itinagan iti Diyos.